Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕхцайы фӕрӕзты иу хай бафыстой, фӕлӕ цӕрӕнуӕттӕ ифтонг не рцыдысты. Куыд аскъуыддзаг уыдзӕни советон дуджы кооперативон хӕдзар райсынмӕ рады чи лӕууыд, уыдон фарст. Йӕ фӕстӕ ныууагъта ирд фӕд. Абон фӕстаг хӕрзбон загътой Нӕрыкъаты Любовӕн. Сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Цхинвалы цытимӕ сӕмбӕлдысты Засеты Арсӕмӕг ӕмӕ тренер Коцты Тамерланыл. Куыд аскъуыддзаг уыдзӕнис сӕ фарст? Абон президент Бибылты Анатолий фембӕлд советон дуджы кооперативон хӕдзар райсынмӕ рады чи лӕууыд, уыцы ӕмбӕстӕгтимӕ ӕмӕ сын байхъуыста сӕ домӕнмӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр ацы фарсты фӕдыл загъта йӕ хъуыдытӕ. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг у Таталионы ӕрмӕджы. Абон Бибылты Анатолимӕ бахатыдысты кооперативон хӕдзӕрттӕм рады чи лӕууыд, уыдон, кӕцытӕ советон дуджы ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахастой Джиоты Аланы проспекты кӕрон дыууын фӕндзӕм ӕмӕ ӕртын фыццӕгӕм кооперативон хӕдзӕртты арӕзтадмӕ. Фӕлӕ ацы хӕдзӕрттӕ арӕзт цыдысты советон дуджы фӕстаг азты ӕмӕ кӕронмӕ арӕзт нӕ фесты, адӕмӕн нал раздӕхтой се хца дӕр. Президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы уыдон загътой сӕ домӕн, цӕмӕй сын сӕ фарст аскъуыддзаг кӕной закъонмӕ гӕсгӕ. 87 год сформировали кооператив. 88 год он уже был до четвертого этажа, это 29-й кооператив. Я не могу понять одного. То ли мы виноваты в том, что Союз развалился, то ли Грузия вперед пошла войной на нас, и поэтому дома прекратились. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн хъӕуы стыр финансон фӕрӕзтӕ. Бибылты Анатоли раразмӕ кодта ахӕм фӕнд, цӕмӕй иумиагӕй хӕдзӕрттӕ райсынмӕ рады лӕуджыты номхыгъдмӕ ноджыдӕр бахӕссой иу ног категори, цӕмӕй уыцы адӕмӕй ӕнӕхӕдзар чи у, уыдоны слӕууой рады. Люди из этого, из этих жилищных кооперативов, у которых нету домов, мы для них сделаем отдельную категорию для того, чтобы они по своей отдельной категории получили свое жилье. Ныры рӕстӕджы цӕрӕн хӕдзӕртты фарст у иууыл карздӕртӕй сӕ иу. Фыццаджыдӕр цӕрӕнуатӕй сифтонг кӕнын хъӕуы иууыл тыхстдӕр бинонты. Бирӕ азты ӕххуырст фатерты чи цӕры, кӕн йӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдоны. Команда дана, распоряжение дано. Зайдите и встаньте в очередь конкретно по отдельной категории. Кооперативон хӕдзӕрттӕм рады чи лӕууыд, уыдон домынц кӕнӕ сын фатертӕ раттын, кӕнӕ та сын се хца фӕстӕмӕ раздахын. Уымӕй уӕлдай ма райхъуыст ахӕм фӕнд, цӕмӕй кооперативон хӕдзӕрттӕм рады чи лӕууыд, уыдонӕн цӕрӕнуӕттӕ саразыны фарст хаст ӕрцӕуа инвестицион программӕмӕ. Нельзя было в инвестпрограмму как-то их внести. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттӕ развӕлгъау сфидар кӕнынц ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты. Уый фӕстиуӕгӕн проблемӕ ахӕм хуызы аскъуыддзаг кӕнынӕн фадат нӕй. Хицӕн категорийы рады слӕууын ацы адӕмӕн нӕ президент бауынаффӕ кодта иу азы размӕ. Фӕлӕ уыдон разы не сты ацы хъуыддагыл. Афтӕмӕй та хицӕн категорийы уыдонӕн фадат дӕтты фатер раздӕр райсынӕн. Ацы адӕмӕй бирӕтӕн сӕ зӕрды ис ӕввахс рӕстӕджы цӕрӕнуатон къамисмӕ бахатын ӕмӕ рады слӕууын. Отаты Алена, Бететы Алим, Кусраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта ӕддагон развӕдсгарынады службӕ ӕмӕ раарфӕ кодта кусджытӕн сӕ ведомствойы лыгсӕрды цалдзы сыхӕсты цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ бӕрзонд профессионализм ӕмӕ ӕнувыд куысты тыххӕй. Праздник – это всегда радость, но за этими праздниками стоит без сомнения труд, который вы тратите на то, чтобы обеспечить в своей сфере безопасность Республики Южная Осетия, безопасность народа Республики Южная Осетия. Без сомнения, это нелегкий труд, требует и смекалки, требует и знания общей оперативной обстановки в республике, требует знания геополитических процессов, которые происходят в мире, требует знания, конечно же, определения путей для того, чтобы решать те задачи, которые перед вами стоят. Ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы сӕргълӕууӕг Уарзиаты Алексей дӕр йӕхи рады банысан кодта службӕйы куысты ӕвӕрццаг динамикӕ ӕмӕ президентӕн ныфс бавӕрдта, уыдон дарддӕр дӕр цӕттӕ кӕй сты нӕ республикӕйы интерестӕ хъахъхъӕнынмӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссар Ирыстоны сахъатджынты социалон ӕгъдауӕй бахъахъхъӕнын ацы законы проект стӕй Дзауы районы цӕрджытӕн материалон ӕххуыс бакӕныны нысанӕн хицауады фӕсауӕрц фондӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фарстыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд хицауады радон рабадты. Хӕццӕ райста науӕдзхӕссӕг Битеты Иринӕ дӕр. Хицауады рабадты сфидар кодтой ног законопроект Хуссар Ирыстоны сахъатджынты социалон ӕгъдауӕй бахъахъхъӕныны фӕдыл. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, законопроекты нысан у ӕндӕр адӕмты ӕмрӕнхъ сахъатджынты ӕмбӕстагон, экономикон, политикон ӕмӕ ӕндӕр хуызы бартӕ ӕмӕ фадӕттӕй сифтонг кӕнын. Уӕлдайдӕр размӕ ӕрцыдысты уыдон реабилитацийы сӕрмагонд программӕтӕ. Компенсацию, скажем так, расходов на электроэнергию, услуг связи, жилищно-коммунальные платежи, обеспечение медикаментами, обеспечение инвалидов техническими средствами реабилитации, в год два раза продовольственными промышленными товарами первой необходимости. Законопроект сӕххӕст кӕныны развӕлгъау банымадмӕ гӕсгӕ бахъӕудзӕн 80 милуан сомы. Ӕмӕ хицауады сӕрдар банысан кодта ахӕм законопроект райсыны ахсджиагдзинад. Ныры онг нӕ республикӕйы сахъатджынты социалон бартӕ хъахъхъӕныны фарстытӕ закъонмӕ гӕсгӕ фидаргонд никуы рцыдысты. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза бавдыста хыгъд ацы аз фарст мӕймӕ паддзахадон бюджет сӕххӕст кӕныны фӕдыл. Доходы составляют 5 миллиардов 550 миллионов 809 тысяч 400. И это 63,1% от планируемых на 2019 год доходов. Ӕмбырды ма дзырд цыд 2020 азы улӕфт бонтӕ ахӕссыны фӕдыл дӕр. Ӕмбырды ма растыл нымад ӕрцыд Дзауы районы цӕрджытӕн материалон ӕххуыс бакӕныны нысанӕн хицауады фӕсауӕрцон фондӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фарст. Уыдон хардз ӕрцӕудзысты сӕрмагонд хӕдзар ӕмӕ Ручъы хъӕуы бирӕхатӕнон хӕдзар капиталонӕй сцалцӕг кӕнынӕн, кӕцытӕ бахъыгдард сты ацы аз майы тыхдымгӕтӕ ӕмӕ ихуарды фӕстиуӕгӕн. Битеты Ирина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Бафыст ӕрцыд бадзырдтӕ, скъуыддзаг ӕрцыдысты бирӕ экономикон фарстытӕ. Донецкы уагъдцӕуӕг инвестицион форумы куыст фӕцис ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй нӕ республикӕйы инвестицитӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Стӕй ма нӕ бӕстӕйы экономикон фадӕттӕ цымыдис сӕвзӕрын кодтой ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕм. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Донецкы Адӕмон Республикӕйы кӕронмӕ бахӕццӕ инвестицион форумы куыст, кӕцы ӕрӕмбырд кодта 300 делегатӕй фылдӕр ӕвдай бӕстӕйӕ. Уый фӕлгӕтты Донецк ӕмӕ Хуссар Ирыстоны экономикон райрӕзты министрадты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕмӕ йыл бӕстонӕй ӕрдзырдтой пленарон рабадты рӕстӕджы. Банысан ӕрцыд, Донецкы уагъд ӕрцӕуӕг инвестицион форум фадат кӕй дӕтты экономикон бастдзинӕдтӕ ӕндӕр бӕстӕтимӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы. Бафиппаинаг у уый дӕр, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны экономикон фадӕттӕ цымыдис сывзӕрын кодтой ӕндӕр бӕстӕты кондадон куыстуӕтты минӕвӕрттӕ. Экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннади куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕты хсӕн бадзырдты фӕлгӕтты куыст райдаудзӕн ӕппӕт хъомысӕй. До сегодняшнего дня было подписан ряд межведомственных соглашений между нашими республиками, но настало время реализации тех соглашений, которые были подписаны. И одно из них вот как раз подписание соглашения об открытии торговых таможен. Понимание со стороны руководства Донецкой Народной Республики есть, то же самое вопрос по отношению к руководству Республики Южная Осетия, что остается только начать реализовывать этот проект. Инвестицион форумы фӕлгӕтты скъуыддзаг ӕрцыд бирӕ экономикон фарстытӕ. Иудзырдӕй, форум ацыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ фадат радта экономикон сферӕйы кусджытӕн иу фӕзуатыл фембӕлынӕн. Мы организацией данного мероприятия остались довольны и очень удивлены. Форумы фӕлгӕтты нӕ делегаци равдысты равӕрдта Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукци. Нӕ экономикӕйы фӕдыл дзургӕ инвестицион форумы банысан ӕрцыд, нӕ республикӕйы инвестицитӕн кӕй ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, уӕлдайдӕр та хъалонты нымӕц чысыл кӕй у, уый. Кокойты Анжела, Бязырты Стелла, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Загътой йын фӕстаг хӕрзбон. Фыдыбӕстӕон Стыр хӕсты хайадисӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Наркъаты Любовь хорз хъомылгӕнӕг, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ кадджын адӕймагӕй баззайдзӕнис, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Уыдон абон ӕрӕмбырд сты ӕмӕ йӕ афӕндараст кодтой йе нусон бынатмӕ. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Абон Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайадисӕг, нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Нарыкъаты Николайы чызг Любовӕ йӕ ӕнусон бынатмӕ фӕндараст кодтой йӕ хиуӕттӕ, ӕввахс адӕм, ӕхсӕнад ӕмӕ республикӕйы къухдариӕгад. Фыдохы митинджы загъдӕуыд бирӕ хорз ныхӕстӕ, раныхасгӕнджытӕ дзырдтой Фыдыбӕстӕйы раз уый лӕггӕдты тыххӕй. Ӕхсӕнад Любовь Николайы чызгӕн кӕд стыр аргъ кодта, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ уый алы хатт дӕр уыд хуымӕтӕг, ӕргом ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Любайы тыххӕй бирӕ ис дзурӕн, ӕнӕхъӕн историятӕ ис гӕнӕн ӕмӕ сӕ фӕдзурӕн. Мын уыйас рӕстӕг нӕй, ам дзурын никӕмӕн хъӕуы. Хӕст цы у, уый куыд уӕззау у рӕстӕг. Хӕсты фӕстӕ дӕр афтӕ, къӕбӕр нӕй, пысул нӕй, ӕххормаг ӕмӕ бӕх нӕй. Ӕмӕ ахӕм рӕстӕджы фӕцардис бирӕ азты мидӕг нӕ дыууӕ ӕмӕ уый мкарӕн адӕм се ппӕт. Нарыкъаты Любовь райгуырд 1931 азы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдианы уый ацыд хӕстмӕ ӕмӕ хӕцыд зенитон полчы сконды. Уӕд ыл цыд ӕрмӕстдӕр 16 азы. Хӕстӕй ӕрыздӕхыны фӕстӕ 40 азӕй фылдӕр фӕкуыста уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Нырма уал горӕты дыккӕгӕм, уый фӕстӕ та ӕфӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм скъолаты. Уый уарзта йӕ професси, схъомыл кодта фӕсивӕды бирӕ фӕлтӕртӕ. Уый фӕстиуӕгӕн ын лӕвӕрд ӕрцыд нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕджы кадджын ном. Хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕй. Фӕлӕ йын уӕддӕр иууыл стырдӕр хорзӕх уыд адӕмы кад ӕмӕ сӕ уарзт. Рухсаг у, дӕ рухс ном та цӕргӕйӕ баззайдзӕн дӕ хиуӕттӕ, дӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ дӕ чи зыдта, уыдон зӕрдӕты. Гобозты Агуындӕ Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы территорийы дарддӕр дӕр сыгъдӕг цӕудзӕнис рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй. Ацы фӕдыздӕхӕны ныр 4 азы дӕргъы центр «Лидер»-ы сапертӕ бакодтой фӕстиуӕгджын куыст. Уыдон ныр дӕр басгардзысты иууыл тӕссагдӕр бынӕттӕ ӕмӕ 2009 аз рывналдзысты сӕ куыстмӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕнд кӕны дарддӕр дӕр нӕ республикӕйы территоритӕ тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй ссыгъдӕг кӕныны куыст адарддӕр кӕнын. Куыд ныры онг, афтӕ та ныр дӕр ацы куыст ӕххӕст кӕндзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады уӕлдай тӕссагдзинады ирвӕзынгӕнӕг операцитӕ уадзыны центр «Лидер». Ведомствойы минӕвӕрттӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ, цӕмӕй бабӕлвырд кӕной, ахӕм куыстытӕ бакӕнын цы бынӕтты хъӕуы ӕмӕ куысты гуырахст цас уыдзӕн, уыдӕттӕ. Кӕд цыппаразон программӕ кӕронмӕ бахӕццӕ, уӕддӕр ис ахӕм бынӕттӕ, кӕцытӕ тӕссаг сты цӕрджытӕн. Всегда приятно вас видеть. И тем более по такому поводу опять помощь Южной Осетии в вопросе разминирования территории нашей республики. И мы, конечно, очень благодарны МЧС Российской Федерации в этом вопросе, что они нам такую помощь оказывают. Правительство Российской Федерации. И со своей стороны, конечно, мы берем на себя все те обязательства, которые мы всегда брали. Это и уничтожение, и обеспечение транспортом, ну и решение всех насущных проблем, которые будут возникать перед отрядом, который будет здесь проводить работу. Нӕ республикӕ йӕхимӕ исы хӕс центр «Лидер»-ы саперты цӕрӕнуат ӕмӕ ӕндӕр уавӕртӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ цы бынӕтты кусдзысты, уыдон хъахъхъӕнын. Поручение нашего руководителя прибыть на территорию Южной Осетии как регносировочная группа. Понимание у нас, конечно, есть по первому месту работы, да, это Зарское ущелье, потому что мы там уже работали, чтобы у нас какие-то были понимания схемы, и чтобы мы четко доложили руководителю, какие есть проблемы. Ну, первое, то, что где места проведения работ, почему мы там проводим эти работы, для чего мы там эти проводим. Ну и, соответственно, жизнеобеспечение отряда. И определиться со сроками проведения работы. 2009 азы та фӕнд кӕнынц Цхинвалы районы территорийыл ӕртӕ бынат рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй ссыгъдӕг кӕнын, кӕцыты равзардзӕн нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрад. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ нӕ бӕстӕйы хицӕн территоритӕ тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй асыгъдӕг кӕныны тыххӕй нӕ республикӕйӕн баххуыс кӕныны фӕдыл программӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ацы центры сапертӕ ӕрывнӕлдтой 2016 азы. 4 азы сапертӕ иумӕйагӕй сисгӕйӕ басгӕрстой ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй ссыгъдӕг кодтой 172 гектары. Ссардтой ӕмӕ спырх кодтой 1023 рӕмудзӕн ӕрмӕджы. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон. 400 адӕймагӕй фылдӕр ӕрцыдысты репрессигонд. 37 аз нӕ адӕмы истори дӕр ныууагъта трагикон фӕд. Политикон репресситы амӕттаг баисты бирӕ ӕнаххос адӕм. Уыдонӕн сӕ фылдӕр фӕмард сты лагерты ӕххормаг ӕмӕ уазалӕй. Уӕдӕй нырмӕ рацыд 82 азы ӕмӕ куыд ӕндӕр бӕстӕты, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр мысынц уыцы трагикон цаутӕ. Адӕмы знаг ацы дыууӕ дзырды 1937 азы ӕрбиноныг сты адӕмы хсӕн ӕмӕ систы, хицауадимӕ разы чи нӕ уыд, уыдон ныхмӕ террор ӕмӕ репресситы символ. Советон Цӕдисы ацы азтӕ систы йӕ ӕмбӕстӕгты ныхмӕ карз репресситы рӕстӕг. Адӕмы знагы ном райсӕн уыд иу ӕнӕраст ныхасы тыххӕй дӕр, мӕнг хахуыры тыххӕй ӕмӕ хицауады ныхмӕ чысыл ӕнӕразыдзинад равдисыны тыххӕй дӕр. Ӕмбӕстӕгты ӕфхӕрын, репресситӕ, адӕмы фехсын ӕххӕст кодта Советон Цӕдисы ӕфхӕрӕн организаци Мидхъуыддӕгты министрады адӕмон комиссариат. Чысыл нымӕц Хуссар Ирыстоны адӕмыл дӕр уӕд ӕрцыд стыр зиан. Чекистты фыццаг амӕттӕгтӕ систы Хуссар Ирыстоны интеллигенцийы хуыздӕр минӕвӕрттӕ. Репрессировали лучших из лучших людей, которые умели думать, были национально ориентированы, которые имели свою позицию, которые были активны в обществе, которые выступали за суверенитет Южной Осетии в рамках советского государства. Сотни-сотни лучших представителей интеллигенции Южной Осетии оказались за решеткой, были расстреляны, погибли в застенках, в том числе такие известные имена, как Лутен Гаглоев, Александр Джатьев, Александр Тибилов, Матвей Санакоев, Серо Санакоев. Кроме того, менее известные функционеры, которые выступали за обособление Южной Осетии как национального государства. Ӕфхӕрӕн мадзӕлттӕ ахастой бирӕ рӕстӕг суанг Сталины амӕлӕты онг 1935 ӕртыккӕгӕм азмӕ. Ацы рӕстӕджы адӕмы знаджы ном райстой не мбӕстӕгтӕй 500 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн сӕ фылдӕрӕн рахастой мӕлӕты тӕрхон. Фӕндзайӕм азты ма ирон адӕм стыр ӕфхӕрд ӕййӕфтой Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй дӕр. Нымӕг цыдысты нӕ культурӕ ӕмӕ национ хъӕзныгдзинӕдтӕ. Иуыл тынгдӕр Советон Гуырдзыстон архайдта ирон ӕвзаджы ныхмӕ. Скъолаты нӕ сывӕллӕттӕн предметтӕ ахуыр кӕнын кодтой, кӕй не мбӕрстой, уыцы гуырдзиаг ӕвзагыл. Масса преподавателей, которые не владели грузинским языком, они вынуждены были покинуть работу, остаться без работы. И в конце концов, когда вот эта кульминация уже до неприличия, вот это было введение вот этого языка, уже всякие нормы были попраны, тогда вот эти молодые люди, группа молодых людей, пять или шесть человек, точно не помню, там Бекоев, Габуев, Ванеев, они расклеивали листовки, вели агитацию. К сожалению, их обнаружили, раскрыли, и они получили большие сроки тюремного заключения. Таким образом, они также попали в общую массу репрессированных за национальную идею. Уӕды азты раргом сты адӕймаджы иууыл ӕвзӕрдӕр миниуджытӕ. Мӕнг ныхас, хахуыртӕ ӕмӕ ардауыны систы, мӕсты кӕмӕ дӕ, уыцы адӕймаджы бабын кӕныны иууыл ӕнцондӕр амал. Доносы были связаны с чем? Например, кто-то жил лучше, или у кого-то была личная неприязнь. Нужно было просто прийти в НКВД, написать заявление, сказать, что вот этот товарищ выступил против Сталина, про Сталина сказал анекдот, либо у него родственники были из дворян. И вот этого было достаточно. Получилось так, что даже родственники доносили друг на друга. Это очень такая негативная сторона вот именно этих репрессий. 30 октябры ссис политикон репресситы амӕттӕгты рухс ном мысыны ӕмӕ фыдохы бон. Лагерты милуангай ӕнаххос адӕмы ӕфхӕрыны символ. 1995 азӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ раздӕры Советон Цӕдисы бирӕ республикӕты ацы бон ӕрымысынц чекисттӕ ӕгъатыр ӕмӕ мӕлӕтхӕссӕг къухтӕй раирвӕзын кӕмӕн нал бантыст, уыцы адӕмы рухс нӕмттӕ. Ирон адӕмӕн дӕр ферохгӕнӕн нӕй историйы ацы тугӕйдзаг азтӕн. Уӕд нӕ адӕм фесӕфтой сӕ иуыл хуыздӕр чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты, нӕ равзаргӕдӕр интеллигенцийы минӕвӕртты. Тедеты Роза, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ӕппӕт тыхтӕй дӕр куыст цӕудзӕнис, цӕмӕй республикӕйы территорийыл наркотикон буарадтӕй пайда кӕныны фарст кӕронмӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа. Банысан кодта мидхъуыддӕгты министр нӕ уацхӕссӕгимӕ йӕ интервьюйы рӕстӕджы. Министрӕн хӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕнынмӕ цӕстдарды управленийы фӕстиуӕгджын куысты руаджы рабӕрӕг фыдракӕндтӕн сӕ 90%. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы нӕй ахӕм уӕззау наркотиктӕ, куыд морфин ӕмӕ метадинӕй ӕнӕзакъонӕй пайда кӕнын ӕмӕ сӕ парахат кӕныны цаутӕ. Уый та у цӕстдард управленийы кусджыты фӕстиуӕгджын куысты фӕрцы, банысан кодта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Ацы управлени къуырисӕры хатдзӕгтӕ сарӕзта фараст мӕйы оперативон службӕйон архайдӕн. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдон раргом кодтой ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕ пайда кӕныны хъуыддагимӕ баст фыдракӕндтӕн се мбис. Ацы управленийы кусджыты архайд здӕхт у ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕныны ныхмӕ тох фӕактивондӕр кӕнын. Фараст мӕймӕ уыдон рабӕрӕг кодтой ӕнудӕс фыдракӕнды ӕмӕ уыдонӕй раргом кодтой 17. К административной ответственности за незаконное культивирование за 9 месяцев было привлечено 10 человек. Кроме того, двое из этих граждан понесли уголовное наказание за хранение наркотического вещества растительного происхождения марихуаны. Также в ходе проведенных рейдовых мероприятий в Цхинвальском районе и в Ленингорском районе в общей сложности было уничтожено 1500 кустов дикорастущей конопли. Ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй ма спайда кӕнынмӕ цӕстдард управленийы кусджытӕ ауагътой профилактикон мадзӕлттӕ, кӕцыты нысан уыд наркотикон буарадтӕ йе сконды кӕмӕн ис, ахӕм зайӕгойтӕ тауыны хъуыддаг ӕруромын. Стыр хъусдард здӕхт цыд ӕууилгӕ ӕмӕ ӕнцъиргӕ тамако парахат кӕныны ныхмӕ тохмӕ дӕр. Ахӕм буарадтӕ куыд снюс ӕмӕ насвайы, афтӕ ма дымӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм буарадтӕ дӕр республикӕйы территоримӕ ласын, амал кӕнын, хъахъхъӕнын, уӕй кӕнын ӕмӕ дзы пайда кӕныны фӕдыл закъон фехалыны фӕдыл административон бӕрндзинадмӕ конд ӕрцыдысты 12 адӕймаджы. Максимальное наказание за нарушение данного преступления предусмотрено в отношении одного гражданина, это административный арест на 2 месяца, штраф 30 тысяч рублей и штраф 33 тысяч рублей, у которого изъяли 353 пакетиков этого препарата снюс. Также следственным управлением были возбуждены уголовные дела в отношении тех граждан, которые завозили на территорию Республики Южная Осетия такие препараты, как лирика, и они также были привлечены к уголовной ответственности. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, дарддӕр дӕр ӕппӕт тыхтӕ архайдзысты, цӕмӕй республикӕйы территорийыл ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕнын, сӕ ӕрзайын кӕнын ӕмӕ сӕ уӕй кӕныны хъуыддаг кӕронмӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа. Черкъоты Регина, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Йӕ къухты бафтыд радон ӕнтыст. Не мбӕстаг ӕвзонг богал Зассеты Арсӕмӕг ӕмӕ тренер Коцты Тамерлан ӕрцыдысты хорзӕхджын. Уыдонӕн абон церемонийы рӕстӕджы ӕрӕмбырдуӕвджыты рдыгӕй загъдӕуыд бирӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Се хсӕн нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Кадетты хсӕн дунейы чемпион Зассеты Арсӕмӕг ӕмӕ тренер Коцты Тамерлан дунеон ӕмвӕзадыл се нтыстыты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕхцайы сертификаттӕй. Уыдонӕн Хуссар Ирыстоны хъӕбысхӕсты федерацийы къухдариуӕгады номӕй фӕйнӕ 300 000 сомы радта республикӕйы Олимпион комитеты президент, хъӕбысхӕсты федерацийы фыццаг вице-президент Табуты Роберт. Арсӕмӕг ӕмӕ тренерӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта Уӕрӕсейы хъӕбысхӕсты ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер Тедеты Дзамбулат. Приятно сегодня вот в таком обстановке находиться, когда наши спортсмены, выходцы из Южной Осетии, добиваются таких высот, становятся чемпионами мира, чемпионами Европы. Это дорого стоит. После 30-летней вот такой паузы уже у нас такие серьезные результаты пошли благодаря вот нашим тренерам, коучу Тамерлану, который на самом деле очень много времени отдает именно для ребят. Всегда он бывает и на сборах, и ребят вывозит на спарринги, на схватки во Владикавказ. И сегодня мы получаем те плоды, которые вот столько лет у нас их не было. Сӕхирдыгӕй Коцты Тамерлан ӕмӕ хъомылгӕнинаг Зассеты Арсӕмӕг бузныг загътой хъӕбысхӕсты федерацийӕн ӕмӕ баныфсӕвӕрдтой дарддӕр дӕр се нтыстытӕ кӕй рухс кӕндзысты нӕ спортуарзджыты зӕрдӕтӕ. Стыр бузныг зӕгъӕм, сӕ хъус нӕм кӕй дарынц, мӕнӕн алы хатт, ну, дай бог мӕнӕн алы хатт уа, уымӕн ӕмӕ ахуызӕн ӕнтыстытӕ нӕ кӕстӕртӕн Иры мӕ никуы уыдис. Мӕн Ирӕн та мӕнӕ цъусгай-цъусгай сауфӕрсы цыдӕртӕ бантысти гыццыл мӕнӕн, дай бог мӕнӕн алы хатт дӕр афтӕ сӕ хъус дарой мӕ мах та ме рдыгӕй сӕ мӕ бон уый кусдзыстӕм, мӕ кусдзыстӕм. Стыр бузныг сын кӕнӕм хъусдарынч. Мах та нӕхи ӕвдисдзыстӕм, цӕмӕй сын сӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕм, ӕмӕ сын стыр бузныг. Ацы аз ӕнтыстджын уыд республикӕйы хъӕбысхӕсты скъолайы минӕвӕрттӕн. Раздӕр ма хъӕбысхӕсты федерацийы ӕхцайы преми радта Коцты Тамерланы иннӕ хъомылгӕнинаг Бестауты Андрейӕн, кӕцы кадетты хсӕн ссис Европӕйы чемпион. Хуриты Батрадз Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 6 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 7 градусы. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.